Uanga Regina Petrussenimik ateqarpunga. Massakkut Kangaamiut tungaanut ingerlaarpunga Sarfaqittummut ilaallunga. Kangaamiuni takornarialeriartortunga. Qanoq, qangali taanna suliaraajuk? Takornariaqarneq ukiut sullinissaat massakkut ingerlappara upernaat tamaasa. Taava upernaakkut Sarfaqittummut angalaleraangat periarfissaqaraangama ilaajuaannarpoq. Ukua takornarialerigaangama ulloq kingulleq tunniuttarpakka qanoq misigisaqarsimanerannik oqaluttuartillugit. 2000-imi takornarialerisutut outfielderitut ilinniarpunga Qaqortumi. Taava 2001-imi siullerpaarpaami tassa takornarialerivugut. Taava to-mi aatsaat silasilerama imaattunik pisinikuuvunga. Taava taakkua tassa atortarpaat. Soorlu aajuku assit tunisutisiakukka. Imaammat. 2009-mili Sisimiunut nuunnikuuvunga. Taava massakkut meeqqerivimmi sulivunga. Taava upernaakkut takornariaqartussaatillunga feriarfittut taanna atorlugu Kangaamiunut suliartortarpunga. Aana nakorsaq meeqqani marluk ilagalugit ima takornariaramik taamanikkut aallalerami pujuukkami ilivitsumi Eqalu pujuukkami nassarput mamaringaaramikku. Siumup nalunngereertuaannarpara upernaakkut susussaallunga. Taava taannartaa nalunngereertarpara januaarimi imaluunniit decembarimi paasissavara qaqugukkut takornariaqarnissara aallartissanersoq. Taava taamaalillunga suliffinnut feriarniartarpunga piffiit taakku suliassaqarama. Qanoq. Piffissaq sivisulaartoq qaammatit pingasut sioqqullugit tusartarakkit. Taamaalillunga ajornartorsiutiginngilara pilersaarusiornissaq. Kalaaliminiinnaavinni nerisarput. Taava illit isumagisarputit aamma? Suu, tassa aalisartunik piniartunillu pisiarisarpakka. Uku Japanimiut qajartuarlutik Kangerlussuatsiaami ingerlasut. Filmilioriartuutigalutik. 2000 qassimi fire-miunngikkuit qassimi imaa. Sakkutuuaam indlandimeersut Kangaamiuniitippakka hunnorujut Kangerlussuatsiaamilu. Qajartuarlutik, innartorlutik, qaqqasiorlutillu. Sungiusartut. Takornariarisartakkakka nunarsuarmi assigiinngitsuninngaanneerput. Svenskit, norskit, USA, England, California, New Zealand, Hong Kong, Japan, amerlasoorujussuupput Canadalu. Oqaatsit assigiinngitsorpassuit uaniipput, soorunami ilai uanga aamma tamaasa paasisinnaanngilakka. Taava taakku qaqqarsuarmi sisorartartuupput timmisartueqaat atorlugu. Taava akisussaaffigisarpakka Kangaamiuni ineqarnissai, nerisaqarneri. Sila ajorpat angallammiattartorlunga aalisarlutik. Taakku nerusarput akisussaaffikka. Nerisaqarneri suna tamaat, taava kaninerit tamaat isumagisarpara. New Zealand, USA, Los Angeles. Tassa sisorariartarput. Nakorsamik ilaqartuaannarput. Arnani qaqutiguulaartorujussuuvoq, angutaannaanerusaramik ekstremimik sisorartartut. Taava arnartaqaraangamik, amerlanertigut arnartaasa seeqqui ajortumeertaramik. Arnanut naleqquppallaarsimarpasinngilaq taannartaa. Kisianni taamaattoq aamma ajortumeeratik ilaanni naammassisarput. Una taalliaat. Taalliornikuugami takisoorujorujussuarmik. Kangaamiuni misigisatik. Taavalu unnuk kingulleq atorlugu guitarerlutik erinarsorlugu. Ukiut tamaviisa piffissaq allanngorartuaannarput. Ilaanni inuit sapaatip akunnerata iluani inuit arfineq-marluusinnaapput. Immaqaluunniit 12-it, immaqaluunniit 16-it, 15-it. Nikeraruusaartuaannarput. Taava massakkut suli iluamik paasarpianngilakka tikittussat tallimanngorpat 15-iupput. Tulliit iluamik suli annerusumik paasinngilakka. Sapaatip akunneri marluk takornarialerissaagatta taakani. Taava 30-inik immaqa 50-inik ukiut tamaasa takornariarisarpakka. Takornariaqarneq ineriartortinnissaanni suli eqqarsaateqarpunga. Kangerlussuatsiaami illuaraliortussaagaluarama qangali. Aatsaat iluamik massakkut pimoorunnerullugu eqqarsaatigillattaalerajuttuinnarpara. Heliski Qeqqata Kommuniani annertoorujussuanngornikuugami. Taava umiarsuillu tingerlaataannallit saniatigullu timmisartut uagullu Maniitsumilu turistilereqatigut. Amerlasoorujussuanngorami avataaninngaanniit namminneq tingerlaataannarmik takkullutik sulisut. Taava tassa ukioq manna eqqarsaatersuutigaara illuaraq taqqamani Kangerlussuatsiaami naammassiniarlugu, naammassiniarniarlugu. Taava taamaalillunga marlunnik ima sisorariartarfeqalersinnaagama Kangaamiunilu taqqamanilu Kangerlussuatsiaami. Tassa aajuku heliskiartoq ataaseq assilissisimasoq Qaqqarsuarmi ammut sisulluni assia. Taava immaqa isikkivik una kusagisimariaramikku aamma assilisimavaa. Tassa uanga Karolinamik ateqarpunga, Nuumminngaanneerpunga. Imaattoq, 2014-imi maajimi umiartortunngorlunga aallartippunga. Taamanersuarlu tassa nuannarisoorujorujorujussuuara. Tassa siornatigut atisaarniarfimmiinnikuugama. Taava taanna atisaarniarfik suliffigisara matugami. Taava eqqarsarlunga suli inunnik sullisserusullunga. Taava umiartunngisaannaavinnikuugama. Taavalu allaffimmiunnikuullunga taavalu atisaarniarfimmiinnikuullunga. Umiartorneq misilinngisaannaavikkakku taavalu nalunnginnakku inuppassuaqartartoq. Taava asuliinnaq qinnuteqarnikuuvunga. Tassami sivisulaartumik utaqqivunga. Taava aggeqquteriataarpunga oqaloqatiginnikkusullutik. Taava ornippakka, taava oqarput maajip 9-ani ikisinnaallunga. Sapaatip akunnera sisamat misiliutitut. Taava ikigamali taamanersuarlu tassa nuannarisoorujorujorujussuuara. Inuit naapitat assigiinngitsorpassuit naapittarpakka ulluinnarni. Taavalu sulerujoorneq, asaarujoorneq, asaarujoorneq pisiniartitsirujoorlunga inuit oqaloqatigerujoorlugit, siunnersortarlugit. Tassa assigiinngitsunik takkuttoqartarpullu tamaviisa assigiinneq ajorput. Massakkut tassami ukiut pingajussaat ingerlappakka. Taava nunamiileraangamaluunniit ullut 14 nunamiikkatalertarpunga. Suliffiga maqaasillugu. Nuannarisoorujussuuara. Oqartarpunga sulerisimasungaanni siornatigut. Aap. Tassami umiarsuup ilaasa soorunami ila aalasarpoq. Aalarujussuartarpugut ila aamma. Kisianni uanga sungiunnikuuakka. Ingerlaannarmi aamma ikigama eqqarsarlunga suliffigisussaavara ingerlaannaq aporfigisariaqarpakka tamaavimmik. Pulaffigalugit. Nangiarnanga inuit ilaasut paarisussaavarpummi soorunalimi. Tassa akisussaaffeqarneq aamma taanna ingerlaannaq tigunikuuara. Taamanikkut ikeqqaarlunga taava aalagatta taavalu ila imaattoq, tassami Tektumiikkatta, taava Igalaalimmiikkatta, taava ataatsimik imaattoq isersimaruttorlunga ininni taava Igalaammut qiviarlunga. Taava kaa immaqa ataanut allaannginnama pilluta, taava uanga qimaariangajaavinnikuuvunga tupangaarama Igalaap tassami immaqa ataanukaaratta. Tassa taanna imaattoq misigisara taanna ajornersaa. Taavalu aamma sikukkut aamma. Sikukkuuleratta aamma ila allaanngivikkama ila umiarsuaq putussagaalluunniit taannartaa aamma misigisaq aamma taanna. Tassa ullormut suliarisartakkakka cafémi ullaakkersiortut, ullaarnganiit tassa ullaakkersiortut pisiniartillugit, ikiorlugit, arfineq-marlunninngaanniit qulingiluata tungaanut ullaakkersiortaramik. Taava tassa imaattoq atortui amigannginnissaai nakkutigalugit rundstykkit amigalerpata igaffimmut sianerlunga imaluunniit takanunngapallallunga apersoriartorlugit qummut kaasisinnaanersoq imaluunniit uanga qummut kaasisinnaanerlunga. Taava immulertakkat yoghurtit tamakkua imaqarnersut qallersuutissat tamavimmik nakkutigisaralugit imaqarluarnersut soorunami ila ilaasunnguagut imaattoq amigaateqannginniassammata. Tassa ullormut suliassagut ila asaaneq tassa pingaartorujorujussuugami ila imaattoq eqqiluitsuunissaa tamaavimmik iigarsiorluta igalaat asallugit nateq, støvsuget, issiaviit ajunnginnersut misissorlugit, qilaarsiorluta, ventilationi tamakkua asallugit, suliassaarunneq ajorpugut. Suliassaqartuaannavippoq umiarsuarmi. Uninnganeq ajorpugut. Unittarpugut taamaallaat qasuersaaleraangatta. Ullaakkut arfineq-marlunnoorutta taava imaassinnaavoq ulloqeqqani pingasut tungaanut pauserluta. Imaassinnaavorluunniit tassa arfineq-marlunniit pingasunut pauserluta taava arfineq tungaanut. Taava unnukkut qulit aqqaneq-qeqqa ilaannikkut soorlu massakkut soraarpunga qulingiluanut. Taava aqagu allaassooq tiimissagut. Ullut tamaavisa allanngortarput. Sulisarpugut sapaatip akunnera sisamat, taava freertarpugut aamma sapaatip akunnera sisamat. Nunamiikkaangama suliffeqartarpunga aamma imaattoq pisiniarfinni ikiuutaasarpunga amigaatigigaangaminnga taava sianertarput paasigaangamikku freertunga. Sianipallapput, Karo suliartorit. Ja. Soorunami ila umiarsuaq tappugunngartarami aamma. Danmarkiliartarami. Soorlu qalipatsikkiartorluni, suliaritikkiartorluni. Taava soorunami ila saqisut aamma ilaassariaqaramik. Taava uanga misilillugu aamma ilaavunga tappavanngaanniit. Aamma taanna misigisaq tupinnartorujussuuvoq. Aamma nuanneqaaq misigalugu imarpikkoorluni. Soorlu tappavunngarmatagooq ajorsimagami assut aalasimapput tappavungaramik. Taava eqqarsarlunga, nå, qanormi issava uagut ilaa kaa tappavanngaanniit aallaratta unnukkut. Taava pissangasoorujorujorujussuuvunga aqqutaamik qanormi issava. Aalarujussuassanerluta. Kisianni ajunngitsorujussuuvoq. Ullut qulit ingerlaarpugut tappavanngaanniit. Qanormi ateqarpillit? Larsi. Lars Jørgensen. Uunga kokkitut atorfeqarpunga. Kisianni igasutut allagartaqartaraluarpunga. Ullaakkut arfineq-noortarpugut. Ullaakkorsiutissat piareersarlugit besætninginut taavalu ilaasunut pikani qulaani cafémi ullaakkorsiutissaat piareersartarpagut arfininninngaanniit. Taava arfineq-pingasut qeqqa ullaakkorsiorteriarlugit besætningit. Ullaakkorsioriarluta taava cafémi tuniniagassat piareersartarpagut. Smørrebrød. Æggemaget. Qaqortulia kapisili qalerali pujuukkat. Ostimaget, kaagit, tamakku sandwichit. Qangali paani inuppaavi illit? Aprili 13-ianni ukiataasarpara. Immaqa Pituffimmi ilinniarlunga aallartinnikuuara igasutut, taava Hotel Arcticimi Ilulissani naammassinikuuara. Naammassereernama kingorna sineriak angalanikuuarput. Tasiilamiittarlutalu Sisimiuni Narsarsuaq Qaqortoq tamakkuninnga. Filiffiit nuannariuk? Assut, nuanneqaaq, nuannertorujussuuvoq. Tamaasa allaajuaannarami nuannequtigisarami. Taakku, qallersuutigaakku ullaaq tamaasa piareersartakkagut taakku. Sulerpit taava? Qulaanukaatissaput arfineq-marlunut ullaakkorsiortussat. Tassa ulapinnalaartarpoq, uku angalaarfiit nalaani nalinginnaasut soorlu inuit 50, 80 missaaniartarput ilaasorisartakkagut. Taava aasakkut højsæsonip nalaani inuppassuusarput ilaasut, ullormut 150-init 200 tungaaniissinnaasarput ilaasorisartakkagut. Taava ulapinnarneruvoq immaqa. Suu, tassa ulapinnalaartorujussuusarpoq, malunnartaqaaq kaagit suliaqaannaavittarpugut. Besætningit 23-25 missaaniittarpoq. Igaffimmi sisamaasussaavugut, holdi marlukkaarpugut, massakkut Pauli suleqatigivara, svensker. Taqqanna kissartut isumagisarpai uanga maani kålebord nerusarput suliarisartakkakka massakkut. Marluinnaavagut taava, taakku paarlattarpugut immitsinnut. Sapaatip unera sisamat maaniariarluta, sapaatip unera sisamat freerluta. Imaattoq, sæsonkokkeqartarpugut. Sæsonkokkeqartarpugut. Tassa sæsonip nalaani allamik igasoqartarpugut aamma ikiorteqartarpugut. Maani kålbordimi marluusarpugut. Taqqanna taava kisimiittarpugut, hovmestererput. Suu, tassa ulapiffiup nalaani. Tassa arlaanni aamma ulloqartarpugut soorlu poorskikkunni timersornerit tamakku. Aamma ulapiffiusarput aamma tamakku. Cafémut tuniniagassat ulapputiginerusarpagut ullaarani quleqeqqata tungaanut naammasseriarsimasussaasarami tamakku. Taakku angumersinnialuttarpugut. Suut soorlu tuniniagassat suliarinerusarpigit? Uku allattornikuuakka aajuku suunerit, cafémut miisimullu. Taava tuniniagassat uku ullaarani aajuku ilaasa ullaakkorsiutigisartagaat taakkuusarput. Taava tuniniagassat aajuku smørrebrød, æggemager, røget laks, ostemader, tørkage, cremekage, sandwich assigiinngitsut pingasut. Ilaasoqarpallaanngikkaangatta sandwichini 12-15 missaani sanasarpugut. Taava sæsonip nalaani ullormut 90 missaani sanasinnaasarpagut. Taama pikani saavata tungaani automateqarpugut aamma tuniniagassat assigiinngitsut, tappinga aamma sandwichini immertarparput nammineq sanaatsinnut.